Ngudjo msasanya, ya msasanya, ya msasanya. فيخر ميكائيل ميتا. Mikaili ngudjo wa pvontsi, ye arudhi ngudjo wa pvontsi, ye roho yahahe isa irengwa. Ika sa hafu, فيقول الله يا ملك الموت انطلق إلى إسرافيل وخذ روحه. يا ملك الموت انطلق إلى إسرافيل وخذ روحه. Pveza haraka bo malakul mauti, upveze utapiliye e daika wambwa Israfil. Ula daika, ule daika avuziya ye trumbeta. Ula daika yavuziya le djudju ne trumbeta, alivuziya le djudju lile wandru wafariki, pveza umtapiliye. Ba hasa havuziya le djudju wandru wafu, yeye nge bidiyo upveza umtapiliye. فيأتي الملك, e daika mtukufu ngudjo hudja malakul maut. فيقف أمام إسرافيل. وإسرافيل ملك عظيم. E daika woyi daika kuu swafi Israfil. Hanikiwa djirma ya ziungo. Avwala mwili mbole. Avwala ziungo swafi e daika woyi. Ikao shitswa shahe ngisho hodjumwa, ngisho harimwa e wingu wa saba. Oharimwa o mahala pvwambwao nde Sidratul Muntaha. Harimwa e septième ciel, ndo pvahanu uvwaliyo eshe hitswa, hodjumwa e septième ciel, baanda he Sidratul Muntaha. Après yahe Sidratul Muntaha, ndo mahala pvwaliyo she hitswa shahe daika wambwa Israfil. Ndo djumwa yapvo, hodjumwa yapvo, nde she hitswa shahahe, hazingara le djudju ili yavuziye wandru wafe. Ye mindru yahahe ngiyo hontsini mwe septième du terre. Ye arudhi ya saba, hontsini mweze arudhi saba, ndo mahala e mindru yahahe iliyo. Yapvo ngodjoka ilo daika djindru, ilo daika lendza nvuu, she hitswa ngisho djumwa ze mbingu zo mfukare, ye mindru ngiyo hontsini mwe arudhi. Takhayal. Imagine bo mwanadamu. Imagine e daika uwe namna yalo na djirma na ziungo. Randzi ho septième ciel nde she hitswa shahahe, hata usihe harimwe sixième ciel, hata cinquième ciel, hata quatrième ciel, hata udjo harimwe premier ciel, uroho mbinguni, hata udjo mayinguni. Urohe yapvo hata udjo harimwe arudhi rienshiyo. Uripvire udzube ye arudhi yaridunga. Usihe arudhi yadunga tsena. Usihe arudhi yadunga. Usihe arudhi yadunga. Hata mpaka udo ntsini mweze arudhi zo mfukare zo saba. Ndo mahala e mindru yahe iliyo. فيقول ملك الموت. Malakul mauti ngudjo hamba, ما أغفلك عما سيجري لك الآن يا إسرافيل. E masikini ngamhusikiniyo pvo utso udjuwa ezidjoka huhundra pvasa. E masikini tsini usikiniyao. Kusidjuwa ntrongo tso upara pvasa yini. إسرافيل فيقول ماذا جرى وما الذي يجري. Eza djiri hindrini bo malakal mauti. فيقول ملك الموت. Husa hudjuwa kahuvuziya le djudju wanadamu wafu. Wende wavuziye trumbeta, walivuziya le djudju wandru wahafa. Wanadamu wasa wafu. E madjini wasa wafu. Ye zinyama zisa zifu. O wanadamu wasa wafu. E daika Djibrilu sa tsirenge roho. Malakul mauti ngudjo amba e daika Djibrilu tsirenge roho. Mikailu tsirenge roho. فيصيح إسرافيل. Israfil ngudjo rakiyo ngudjo amba سبحان القهار. سبحان القهار، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان ذي العزة والجبروت. Hwamba Mikailu hafu, Mikaili wende somvu hasa fariki, Djibrilu yaka urumwa neze habari hasa fariki daika, سبحان ذي الجبروت, haratsihana na swifa mbi ye mwendza utukufu, سبحان القهار، سبحان الجبار، سبحان القهار، سبحان الجبار، سبحان القهار، سبحان من قهر العباد. سبحان من قهر العباد، سبحان من قهر العباد، سبحان من قهر العباد. Haratsihana na swifa mbi ye mdjuzi mwendza nvuu wendeso, ufanyo izo yandzao utsutsaha amri ya mndru, nde yadjitosha wayeshe hatukuha hende dju. فيضمه ملك الموت ضما. Malakul mauti ngudjo sasanya le daika la nvuu ilo, le daika kuku ilo, lendze djirma ilo. Malakul mauti ngudjo lisasanya, le daika ku lendza nvuu ilo ngalidjo ushemeza, يا الله، هون علي سكرة الموت. Daika ku ilo ngalidjo hamba, يا الله, nipvunguzize ze tabu za mlawo roho. Badi mdru tabiha, يا الله. Badi roho ya ulawa ha tabu, يا الله. هون علي سكرة الموت. Israfilu hasasanyiwa daika ku ye roho ngelawao hashemeza. Ngwambo ya Allah, hawwin alayya sakaratil maut. Badi roho yo ulawa ha tabu. Badi pvoka douleur. Badi mdru tabiha. Badi roho na tabu eka ngelawawo. Ya Allah, nipvunguzize ze tabu za mlawo duniani. Subhanallah. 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 Ya ukawaida yika mhuu, ulo na ziungo zihuu, tsi ndasi wandru faible, rilo na 1 mètre na 2 mètres, ratsu waswili hata 4 mètres wala 5 mètres. Uwo tsi mdru ulo na 10 mètres, uwo tsi mdru ulo na 10 mètres wala 20 mètres, uwo tsi mdru ulo sawa na montagne na milima, uwo mdru ulo na djirma raha na mlima, ulo mhuu raha na mlima, ulo mhuu raha na ze montagne, ulo mhuu raha no mlima wa Kilimanjaro, nge mhuu raha na milima ya duniani pia, ye djirma iyo pia hashemeza, hashemeza, we roho itolwao, hashemeza ngwambo Mungu, ya mpvunguzize ze tabu za mlawo duniani. Fayakhirru mayyitan, ngudjo wa pvontsi, basi eka hadzubo harimwa ye ardhwi, ye ardhwi pia ngedjo trembler. Ye ardhwi ngayidjo urindinda, iyo nde ziungo zahe mdru uwo. Iyo nde mwili, ye ziungo zahe nda ikao zerema pvontsi yedjo. Ye ardhwi ngayidjo trembler. فلو كان الخلق والجن أحياء لماتوا. Eka wanadamu wakana mo ne madjini wadjofa pia, iyo nde egwa yahe nda ikao idjo kaurema pvontsi. Eka rikana mo ritsodjofa pia, iyo nde egwa. E namna yadjo kaurema pvontsi ye ardhwi ye egwa, ritsodjofa pia, eka pvala rikana mo ritsodjo riki sontsi pia. Eka Israfilu hasa hafu, يقول الله يا ملك الموت، يا ملك الموت, e yabaki ndopvi na Mungu ngudjuo, ngudjo amba ndami mdrumwa haho mdhalilifu, mtsini, ngami tsini harimwa ze amri zahaho, أنا عبدك الضعيف, mi nde mdrumwa haho mlemevu, je suis très faible, je suis l'ange Mikaïl, wala malakul mauti ngudjo amba mi nde ndayika faible, malakul mauti, ye wakapvatsi yabaki bo Mungu itso tsi ndami, ye malaika pia wasa wafu tsirenge, ye madjini sa tsirenge, o wanadamu tsirenge ze roho, ye zinyama tsirenge ze roho, o wandru pia sa tsirenge ze roho, e yabaki ndami wa miche, e yabaki ndami. فيقول له الله خذ روحك يا ملك الموت. Mnyezi Mungu ngudjo ambiye nda ikao uka renga e roho yahaho. Pveza urenge e roho yahaho ufe, hauka kapvatsi udjo baki itso tsi Mnyezi Mungu. Malakul mauti yeka hasa ndiso djirenge roho, hadjisasanya handiso djivura, يصيح صيحة لو كان الخلق جميعا أحياء لماتوا. Basi le kiyo, nkeme, atso iremao malakul mauti ule nda ika ule arengao ze roho watru wa muhirao, watru wa muhirao Azraili, be dzina lahe tsi Azraili, dzina lahe malakul mauti. Basi atsorema nkeme, nkeme iyo, mauri watru waka duniani pvani, mauri watru kawafa, watru watsofa pia. Eka pvala watru ngwaona mo, eka wanadamu wakana mo ne madjini, wadjoisha le kiyo, malakul mauti yadjoka ulira ne nkeme, yadjoka hishemeza, wandru watsodjofa pia, re madjini ro wanadamu watsodjofa pia he le kiyo. Malakul mauti ngudjo shemeza kiyo dziro, ngudjo shemeza, ngudjo amba, ya Allah, هون علي سكرات الموت. يا الله، لو علمت أن القبض، أن قبض الأرواح، أن خروج الروح هكذا، لدعوتك أن تعفيني من هذا. Malakul mauti ngudjo amba, ya Allah, ndjadjuwa uka uroha roho mdru koza kalino bo Mnyezi Mungu. Ndjadjuwa uka ye roho eka ngelawao mdru koza. Tsifikiri mdru koza, sha iyo normal ya ukoza dja mdru ulo na banguzi ana shundra pvale ya kodza, au mdru aremwa shononde pvale, be tsadjuwa uka pvwa douleur mauri nda zinu. Malakul mauti ngudjo amba, ya Allah, لو علمت, eka pvala tsika udjuwa uka ye roho yo ulawa eke linu, mdru tabihe eke linu, tsidjoka tsihuombo bo Mnyezi Mungu, unike excuse, unisamihi, e hazi yo unike mdrwadji. Tsidjoka tsihuombo ke hazi iyo unike mdrwadji, inde namna wandru waka ukoza, ze roho zaho wandru waamini Mnyezi Mungu pvao, o wandru waka uswali pvao, ne mitrume ne ze nabii, inde namna waka ukoza ze roho waka utabiha pvao, e namna ze roho zaka urengwa. Ya Allah, ndjadjuwa uka mdru ukoza eke linu, ndjadjuwa uka mdru rutabihe kalinu, badi katsi djuwe djo katsi utsaha bo Mngu hunisamihi hwe hazi iyo huka kunikayo. Badi djo katsi utsaha huinika mdru adje hazi iyo bo Mnyezi Mungu. Badi roho yo ulawa ha tabu. Badi roho mdru tabiha. Badi roho mdru koza. Uwo ndo la urengoze roho wayende wambo bo e roho ilawa washemeza. إنه ملك الموت يموت. Uwo malakul mauti nde ufo. فكيف نحن؟ Eba sisi ngaridjo ukaya dje? Eba sisi ritsoka dje sisi? Eka sisi tsi malaika, si tsi mitrume, si tsi manabii, rilo harimwa madhambi na madhambi na maaswi ritsofanya ibada. Eba ze roho ngazidjoka uka dje? Eka mtrume Ibrahima alayhi salam, wo mtrume wambwa Khalilur Rahmani, nde mwandzani wa Mnyezi Mungu. Ami d'Allah, mwandzani wa Mnyezi Mungu, Khalilur Rahmani. O wakati roho yahahe yarengwa, yavurwa ni malakul mauti yakautolwa, wo mtrume. Basi hashemeza. Hauzisiwa, كيف ترى؟ E ngono dje roho yaho bo mtrume Ibrahima bo ilawao? E ustabiha au kustabiha? Djedje? فقال يا ملك الموت، كأن حمامة، كأن حمامة تقلى في الزيت قبل الموت، وكأن شوكة أدخلت في قطن وشدت. Hambe namna niliyo e roho ne douleur ne tabu nisiwona pvani, mauri mtru arenge nyunyi, arenge wazo, mna nyunyi wazo, e wazo ila ngiyo na moka yafa, uingiza harimwa matra ya moro, ye nyunyi ila istapala isishemeza nkeme pvale. Hambe namna nitabihao hama mdru yarenga nyunyi, au yarenga nkuhu, nkuhu ilo na mo yatsutsindzwa, yaitra harimwa mafura ya mro, ye nkuhu ila itapala oho mafura ni hula ishemeza, angalie douleur. Nkuhu ipvisiwao na mo. Imagine, usipvisa nkuhu na mo. Regarde le douleur nkuhu yo djoka wona utungu. Ye nkuhu yo namna idjoka wona utungu yatrulwa harimwa matra ya moro, na pvale kayafa. Iyo yutsona moro iyo. Basi mtrume Ibrahima amba, iyo nde namna nisanteo. Iyo nde namna niliyo bo roho ilawao. وكأن شوكة. Hamba ngami hama mdru yarenga muri. O mri wo nguwona miba, una ziba. Halafu mdru atriya harimwa ponji. Halafu havuru, ye ziba zila ngazipasuwa, upasuwa we ponji. Hamba angalie namna ponji yo idjoka utsambala tsambala ya mri wa ziba, wa utriya harimwa ponji na upvamba pvala ponji, halafu wavura, ye ziba zila zandjiya ho mahala piya, zitsambazao ye ponji ila, zipasuwao, pasuwao e ponji ila. Hamba yo nde namna roho yangu ipasuhao. Yo nde namna roho yangu niwonao ze douleur namna ipasuhao, wo Khalilur Rahman. إذا كان نبي الله موسى. Ili ridjo undjiyo harimwa e thème yahatru, uka pvanu ngarihimidiyao Mnyezi Mungu, randja ndjo harimwa ze kiswa. Randja ndjiyo harimwa ye thème ne mada yambwao ihtizazul qulubi. Rahandja ndjiyao harimwa ye thème. Pvanu ngamhimidiyo Mnyezi Mungu. Pvanu ngamomwando na mhimidiyo Mungu. Sha randja ndjo harimwa ihtizaz e thème ya ihtizazul qulubi. Eka mtrume Musa wambilwa Kalimullah, nde yado hadisi ye na Mnyezi Mungu. Uwo mtrume wa kamili, prophète, messager, mtukufu, yakana miracle na miujuza, ya mbuda yakauka ughanyoha. Eka ye mtrume uwo, mtukufu uwo, wakati ye roho yahahe yakaulawa hauzisiwa, يا كليم الرحمن، كيف حالك؟ Enga wedje bo mtrume Musa, e roho yahaho isilawa djedje, roho yaho usiwona roho isilawa djedje, douleur za djedje. فقال نبي الله موسى: إنني كشاة تسلخ الجلد قبل الذبح. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا موسى، كيف حالك وأنت تقبض روحك؟ فيقول نبي الله موسى: كأنني شاة تسلخ الجلد قبل الذبح. Mtrume Musa hauzisiwa, enga wedje bo mtrume Musa, be roho ngamwirengo. Malakul mauti hamuzisa, mrengo roho, enga wedje namna uwonao. Mtrume Musa hamba, e douleur niwonao, ne ze tabu niziwonao, ngami hama mbuzi itsunwao ye ngozi, ne mbuzi ngiyo na mo kayidjatsindzwa. Eka urenge mbuzi, Mbuzi inamo, kayafa mbuzi. Urenge mesu, urenge shononde, urenge koto, urenge kuto, urenge shononde na kuto na mesu. Mesu tsi djindrini, usitsuna, usitowa ngozi, usitowa ngozi ya mbuzi. Angalia mbuzi yo namna yadjo tapala. Angalia mbuzi yo namna yadjo shemeza. Mbuzi ilo namo yatsutsindzwa. Angalia eka ngotsandza utsindze namna iko ushemeza. Eka ngotsaho uitsindze randzi namna iko utapala ngiyo nkara. Angalia mbuzi eka tsokoza wo mndru. Angalia mbuzi eka itsokoza, yaani, hama mndru yarenga mwanadamu ulo namo, umtsuno ye ngozi. Imagine eka mndru hahurenge nguhutsuno ye ngozi nawe ngawe namo. Tso imagine ye douleur wadjo iwona. Eka mndru atsorenga mna sindanu nguremo mna sindanu, namna uko ukatabiha ila sindanu ta. Tso angalie eka utsondja mna mafura wa mndru ye ngozi, ye ngozi itsunye namna, pvala ukaupea shahula, ukauvisa shahula, ukauvisa ndrovi na mfi na tshidjitini, basi e mafura mata yangia tu, utsopva mbapvi, e namna uko ushemeza. Angalia eka utsopva mbapvi titi ngozi uko ushemeza. Hau eka utsotsindzika mbapvi titi pvala, upaswa mbapvi titi damu isilawa e namna ukayao. Fatuze eka mndru arenge shononde, hadja ngutsuno ye ngozi namo. Imagine mndru utsunwa ye ngozi namo. Imagine. Mndru atsunwa ngozi raili kafa namo. Basi Mtrume Musa hamba ngami hama mbuzi itsunwao ye ngozi raili namo raye djatsindzwa. إذا كان هؤلاء هم الأنبياء. Eka wawo nde mitrume watukufu. إذا كان النبي محمد. Eka ye mtrume mtukufu yari yapvehwa duniani harimwa ye mitrume wontsi pia. Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, e yatukuziwa, o wakati roho yahe yakaulawa, eka mtrume mtukufu yatolwa ye nyongo, kasina ta dhambi. Nde mwanadamu yakamilika, katsina dhambi, atolwe nyongo, katsina ntronto wala ntrongo mbi, Mtrume Muhammad sallam. O wakati yakaufariki roho ilawao, hashemeza, ngulilo, hambia wandru ka أريقوا علي من الماء, namrenge madji mdoni holele ya mbunguze ze douleur. Wandru wasirenga madji, madji, ndo siyo za madji zisirengwa, ngudo holelewa madji. Hama mndru nguholelewa, e mndru mshe ngondo arenge siyo ya madji adja mholelea. Hama namdoni holelea madji, namdoni nguholelewa siyo za madji. Madji asiholelewa, nguholelwa madji. Mtrume harudi warengwa bakuli, warengwa siyo itrilwa madji, harenge nguo na itambaya, harenge nguo, asingiza harimwa madji yale, Mtrume ngudo pvangwa wo uso. Madji firi yasilawa, hari isilawa, Mtrume ngudo pvangwa wo uso, epvangwa uso. Mtrume yahamba, لا إله إلا الله، إن للموت لسكرات. Kapvatsi yabidi yaabudiwe tsotsi Mungu, badi mlawo duniani mndru tabiha, badi ulawo duniani mndru tabiha. Wo mtrume nde wambo, wo mtrume Muhammad nde wambo, ngudo répéter amba, لا إله إلا الله، سبحان الله، إن للموت لسكرات. Badi mlawo duniani mndru tabiha. اللهم هون علي سكرات الموت. Nipvunguzize ze tabu ba mndru tabiha. Badi ulawo duniani mndru tabiha. Badi mlawo duniani mndru tabiha. Badi roho yo utabiha. إنها سكرات. إنها سكرات. إنها سكرات. جزعة بعد جزعة، جذبة بعد جذبة، سكرة بعد سكرة، ارتفعت الحدقتان إلى أعالي الأجفان، وتقلصت الشفتان، نزعة بعد نزعة، شدة بعد شدة، شدة بعد شدة. Uyo nde namna he roho iko ulawa, mtsuno no mtsuno, mvurwa no mvurwa, msasanyiwa no msasanyiwa, ye matso ya roha ze nvu, ye matso ya ledjeya, ye mauti yeka nge rohao, ye roho nge lawao, c'est très, très douleur. Ye matso ya faibleha, mndru abwe matso katsurambua, e uloho usoni, ngwangalo wana kutsuwarambua, e wendo, mama kutsunrambua, ntsurambua, e wendo. إنها سكرات, izo nde ze douleur za mlawo duniani, ye matso yo ulawa ze nvu, ye matso katsina nvu, c'est très faible, habuwe matso katsu rambuo wana. Mi nde mwana waho, mi nde mdrume, mi nde mwandzani waho, habuwe matso katsuhurambua. إنها سكرات، جزعة بعد جزعة. Wo ulime usasanyiwa katsushindo rongowa. Bo mdza rongowa, bo mdza ngwandzo ambe, katsushindo rongowa. إنها سكرات. Iyo nde douleur ya mlawo duniani. Wo ulime usasanyiwa. Wo ulime usasanyiwa katsudjo urongowa. Katsudjo uhezadji. Wo ulime usasanyiwa. msasanyiwa ngwandzo arongowe. Rongowa bo mbaba, papa, parle, rongowa bo mbaba. Rongowa mama, tu vas dire quoi? Rongowa bo mwana. E mwana ngwandzo ambe, rongowa. E ngurongowo djene mauti isa imrenge. إنها السكرات، إنها السكرات، إنها الجذبة والجزعة. Iyo ndo mtolwa, ndo msasanyiwa. Iyo ndo msasanyiwa, ndo mlawo. Haizo sontsi pia lazima rilawe, kapvatsi udjo baki itsotsi Mnyezi Mungu. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu ikao nde djo baki waye she. Kapvatsi udjo baki itsotsi ndaye waye she. Baada rasa rahimidiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngaritsahao ze rehma za Mnyezi Mungu zendeleye e kheri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ribaki harimwa mwana dakika waili, rimbesheze salamu, rimbesheze ntosa, e kheri wahe ziumbe Mtrume. Ridjo undjiyo harimwa ye mada, oharimwa e thème yambwao ihtizazul qulub, tremblement du cœur, ndo mrindindro waheze roho, ye imani iredjeyi, wandru wesheleye omwiso, wesheleye eza wapveha duniani. Ngaripvehao ze salamu, ngaripvehao ze amani, ohahe kheri wahe ziumbe, ohahe mtukufu, yatukuziwa ni Mungu, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Mtrume ikao o wakati yadungwa Maka, o wandru wahahe wakautabishiwa, wakaufuliwa mawe, wandru wahe watabishiwa, wandru wahe wasibiwa, wasiremwa mawe, wandru wadungwa malagoni, Mtrume ngutsahwa yaulwa ya Maka. Mtrume ngutsahwa Maka, wandru ngwamtabishao na humfulia bwe na humrenda nayi. Mtrume aono ka kheri yende harimwa omdji wa Twaifa, mdji moja mbole, ye midji miraru mibole, pvwa mdji wa Madina, pvwa mdji wa Twaifa, pvwa mdji wa Maka. Aono Maka kwatsi mvendza, mdjini hao kwatsi mvendza.